Mv qangx naaiv haaix ndau maah nor mbuo dorng jaa mienh nor mbuo daaih, mv gunv yie naaiv daaih gox mv baac mingh taux haaix yie daaih ngorc mv deix jauv oix hiuv nyei. Mbuo haih tengx mbuo cai-doix hmuangx doic haih longx faaux. Sienx Ziouv nyei, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mbuo weic naaiv mingh lomh nzoih hoqc lomh nzoih zuotc jienv naaiv longc jienv mingh. Bun Ziouv duqv zipv taaih, Ziouv ceix fuqv mbuo oc. Bun Ziouv duqv zipv taaih hlang, bun Ziouv duqv horpc eix yiem hmuangx doic biauv zong gu'nyuoz. Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec wuov norm biauv wuov buonc mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Laengz zingh Tin-Hungh ih muonz mbuo gauh haiz naaiv liuz, mbuo juangc jienv nyanc hnaangx hnangv daaih maaih deix gong zoux jienv mingh oc, buatc maaih wuov leiz jienv nzung la'haaix mv gaengh, se mv gaengh duqv baaux la'haaix nor, yie hnangv daaih corc maaih ciouc ndaauv nyei. Mv gunv gorngv gorngv nor, mv deix mienh yie zanc yie jangx nor laaic zoux yie mbuo Mose nor bung gauh go nor, mv baac se gorngv yie mbuo corc ngaih duqv nor, hnangv daaih mbuo corc aengx gauh ngaih duqv nyungc oc. Hnangv nor laengz zingh oc mbuo yietc zungv gapv mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec meih. Meih gengh longx haic bun yie mbuo gauh hlo lungh gauh hlo ndau yaac meih zeix daaih faix fiuv gaengh guei gaengh mbuonv, ninh mbungh mangc mv buatc yaac meih nyei, yie mbuo yaac meih nyei. Yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih cai maaih doix. Laengz zingh meih wuov jiez gorn buatc yietc laanh mienh, nqa'haav buatc ninh ganh se ndoqc haic. Ziouv aengx daav cuotv za'eix bun ninh bueix njormh mingh, zorqv ninh la'saengx cuotv daaih aengx zeix laanh sieqv dorn daaih puix ninh heuc sieqv dorn. Ih hnoi yie mbuo laanh laanh mienh, Ziouv paaiv yie mbuo maaih auv maaih nqox, maaih cai maaih doix, maaih fu'jueiv zeiv-fun camv douc mingh hiaangx mingh. Yie mbuo ganh hnoi-hnoi ziqc zuiz, dorng jaa, jaa fin-saeng mbuox yie mbuo, dorn caux sieqv buangh daauh nzunc se hnangv nduov juang-zinx nyei forng buonv zuqc, baac nqa'haav yie mbuo la'kuqv yie mbuo laengz nyei waac. Yie mbuo yaac ziqc zuiz nyei Tin-Hungh, se gorngv yie mbuo dongh dorng jienv ziangh hoc, jiu-baang caux fin-saeng caux jienv Ziouv gorngv laengz ziux goux auv nqox, mv baac nqa'haav yie mbuo yaac maaih hnyouv mv hnamv ninh. Tov Ziouv guangc yie mbuo yietc zungv nyei zuiz, bun yie mbuo naaiv mingh aengx haih zorc jienv yie mbuo ganh zoux jienv horpc Ziouv nyei eix. Ziouv oix ceix fuqv laanh laanh mienh, buonc buonc mienh, nduov jaa jaa houx houx, da'faanh horpc fim dongh eix. Ziouv oix ceng meih Tin-Hungh. Ziouv yaac aengx ceix fuqv bun fin-saeng dangh yie njiec aengx njaaux jienv mingh maaih cong-mengh. Yie mbuo dor-ziec meih Tin-Hungh. Ih zanc taux norm qangx yie mbuo duqv lingh wuonh nyei hnaangx, weic yie mbuo gengh haiz beuv gau a'hneiv gau, yaac laengz zingh fingv jiex daaih, nzang jiex daaih siangx gorngv, haaix jaax siangx ix cuotv nzuih daaih. Yie mbuo yaac laengz zingh meih duqv lingh wuonh nyei nyanc beuv. Ih zanc yie mbuo nyei orv sin, sin sux nyei jauv yaac laengz zingh Ziouv bun naaiv Adventist nyei jiu-baang ninh mbuo daauv za'eix ziex hnoi ziex nzunc nyei nduov gong nduov mbenc hnaangx, mbenc lai mbenc ziex nyungc daaih bun yie mbuo yietc zungv daaih juangc jienv naaiv. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv taan Ziouv nyei fuqv, dongh Ziouv taan taux ninh mbuo, ninh mbuo aengx taan bun yie mbuo yietc zungv. Tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun nduov laanh laanh mienh norm-norm za'eix jiex jieqv buoz jiex jieqv zaux mbenc mv deix nyanc hopv. Ziouv, yie mbuo haaix zanc nyanc jangx zuqc meih nyei en, bun yie mbuo nyanc liuz mv zorpc guaix, nyanc liuz aengx benx cong-mengh cuotv daaih weic yiem horpc Ziouv, fu-sux Ziouv. Njang hnoi aengx benx cong-mengh cuotv daaih weic fu-sux ceng meih Tin-Hungh. Dor-ziec Ziouv, ih zanc yie mbuo juangc jienv nyanc hnaangx, aengx maaih deix gong zoux jienv mingh. Tov Ziouv bun yie mbuo naaiv jiu tong doic za'gengh longx haic. Ih zanc yie mbuo laengz zingh duqv nyanc hnangv daux gaux dengv Yesu singx mbuox. Aamen.